Tulaitak live view ka et ciangin a mi 195 mate. Mi 200 val zo lo cih bang beh hi thei lo e. Zomi hi zahta tam a mate. Zomi cia kipakpih mahmah a ko pen a Zomi pom mi tam hi cia kipakpih mahmah buanga mi 200 om zo lo cih bang hi ZDF live kha pen maw. Hi nai kei hang ei guai. Tulaitak a en khempeuh in share na meksak vo dena ka en level share bel 130 kim khawng om ina mate. Ko Zomi Women Power numei ten ka khah zong view 500 val bang om sam ven. No pasal teng Zomi a ci tinten tengin hong delh zo lo ding maw cina challenge hong bawl nuam i ngei maw. Tua kiciangin a dena a U Thangpi gen dana Zogama i minampi i sapite khawng tua danina a mite simmawh thuakina a hi dana ang kithatna khawng om cianga na a kisa mahmah mate online ah. A tua teng dal dingina hi ZDF in i vekina mapang khawm ni cina a fundraising kibawl ziazia tua tengah no innkuan in bangzah pia ta nai vuam cina zong challenge hong bawl nuam ing mate. Online beka Zomi it, Zogam it. A kei Zomi hing cia a paupau, paupau hi napi na hi ZDF a na kihel nai kei le bel a taktak hi nai lo hi cina zong hong remind nuam ing. Tun pen ZDF hi a fundraiser kipat zo kha thum kha li bang phata mate. Chance tampi tak om ding, Pasian in thupha hong piakna tampi tak om ding. Ei, a diakdiakin a hi US a omte bang mate. Inn le lo mawtaw hoih nono a om napi na i gama dena a U Thangpi gen dana a i Zogam galkapte bang be 38na bang hi ta mate. A pawlkhat ten ZRA ten bang sem nai vua hi den kei ve. Bangmah sem lopi kum 30 bangmah sem lopi a ci tengin pe khat zong huh ngei lo e. Sep ding na ut leh hi tengah kihel vo cina ken a request hong bawl nuam ing mate. ZRA ten bangmah sem lo, Zogam galkap ten bangmah sem lo, bangmah a sepna om kei cia na koko leh a sep ding na deih uh leh a hi tenga ZDF ang kihel leute ong sem ziahziah ding uh hi cih hi ei maw. A sum le pai om lo ina bangmah kisem thei lo, mite kiban zo lo mate. Mite bang hi dana a SAC te tawh kidona khawng om le amau minamte inn khat zanga kipia ziahziah e. Ei mite beh i siate ia a Zomi makaiten gengen ta leh okay tawh kisai ke ci dana e maw. Tuanga i gam i lei ah i mipiten thuak le la nasa mahmah online a beh a nasa pen a na thei a, a kuamah thuak ngei lo a thuak kei. Ei bek hong kisimmawh kei dana nasa kei a laina du le hi tenga ZDF a a tawm pen innkuan nga na om uh leh kuet nga na kihel vo. Tua pen na gam na lei na minam a ding thupha na dawhna uh hi maw. Hi ZDF tenga, hi ZDF a a sem a committee winte khempeuh pen hi sum le paite pen a mawk nek ding kuamah mah om lo mate. I gam i lei a ngah zaza uh a khak pahpah uh ina amau a septe uh pen mailam ciang nong mu toto ding maw. Lawlaw se bel amau a makaite nong gen nai lo tua nga tua sum le pai teng pen na mawk om vet lo na a sem ziahziah ta cih pen mate. Mailam ciangina a sawt lo ina mu toto ding hi hang ci zong ken hi teng pan hong gen nuam ing. Online pan beka, lai pan beka, Facebook pan beka Zomi Zogam a vei hi lo dingina a taktakina sem khe nge ngai leng ei mi Zomite pen kuamah nong simmawh lo ding hi ei maw. Na kihel nai kei leh nang mawhpuak hi. Minam thupha, gam thupha na deih uh leh na suan na khakte a ding na deih uh leh hi tengah Zomi innkuan teng i branch khat ahi hi ZDF ah mate. I veka kipawlkhawm ni i cih nungsang hi tengah na kihel kei uh leh koi tengah kihel ding nai vuam. Ko bang ve makai ka hih lo hang. Makai bang hi kei zenzen le kei bang nakpi taka a gen nuam i lai kai ve. Ka lawmpa hi tengah president hong hih cianga ka gen kei ding pen a lemsa lo in a gen lo hi zaw. Makai ka sep lo kum 10 val sung zong ZIUSA te i nasepna teng pe ko ve a support den. Ei sep theihna pan mate. Ei sanga a makai cingtak zaw Pasian in a guat i minam makaite i cihcih a mang dinga a kizo sitset nu hi ngei. A kizo sitsette innkuan hi uh ngei maw. Tua danina tuni a live a en mimal kim a kuama ciat tunga zong tua khat hanthotna hong pe nuam ing. Na tate khawng i mailam ding mate minam thupha gam thupha khawng na deih uh le hi ZDF ah hong kihel phot leuteh. Tua ciangin a koi cia thupha ngah cih pen thei ding lai ve ua. Ko bang kihel kai cia ka thupha ngah teuh pen maw. A lai ung gen le ung eng lo nuteh. Tua i ciang ko bebek in zong thupha ngah ding zong ut tuan lo mate. No teng zong kihel in cih ong gen nuam ing. Tua le tun pen kua paisak dei a. U Mangpi maw. U Mangpi i thugente zong cik mahmah i ken bel. Themkhat hi dana motivation a kong gen zel bek hi na maw. Hi bel kei lungsim dan dungzui a kong gen hi na kei bel a pau ding zong hi tuan sam kei a taktak bel host a sem ding na. Mi 200 a cin lo cianga maw. Ka lungnuam lo e. Zomi vei ing ci pasal tingteng, papi tingteng teng in online a kitotpih kei at kei napi na. Hih a live en zo lo mate. A sum pia zo lo na hi uh leh bel a huih bung vive a ci kai ve. Hih US a om diakdiak maw. US a om hi na, Zomi innkuan kipawlna nuai a om hi na. Zomi a pom innkuan khat na hih leh hih ZDF ah dollar 600 mate, a tawm pen dollar 600 kuet khat na piak nai kei leh bel na minam itna na cih pen bel a mawk napi hi. Na zuaupi hi mate, zuau phuakte, mite zuau phuak na cihcih uh, no taktak zaw zuau phuak na hi ve uh a. Na sum na pai tawh gen, pe ngam lo pipi na, lai bekbek tawh it cih bang hi thei lo mate. Tua hi na sum le pai tawh kihel hamtang ni. Tu kal bang nih ngah ciau. Tua hi na tuni live ah zong tampi tak in hong kihel ding in a zong lamen ang. Star zong na khah ziahziah ve vua. Zomi Women Power te live khah le bang star guah zu ziahziah ven, muh nuam mahmah a enten zong maw. Tua hi na star pen a tam lua zong hi tuan lo e, 100 200 khawng na khah ziahziah leute ko a paute zong tha lawp tuam e. Star la khah mel lo hi tengah, aw bei liang a ku keke bang ka aw a nei nai mel lo maw, tua nga tuni ka president nu lem lo ai ciang a kei hi tengah hong kihel bek hi na maw. Tua na aw nangawn bei liang a, a ko bekbek in Zomi Zogam vei kei leng tua thupha teng ko innkuan bek in la kei ding, ko teng hi tengah tu teng bek in la kei ding cih zong taya lo e maw. Hi tengah na piak bangbang uh pen a zah 10,000 thupha a kingah leklek ko bang at ziahziah ta e. Tua dan in a na at nop uh leh tuni zan in a mate, hih ZDF ah Zogam lam khawm ding mate, kuet bangzah hi ding a le U Thangpi, 1 million pen kuet bangzah ci a, total nung lamah tuat khin veng aw, tun bel tuat nai, mangngilh ta. 17,000 ai dia. Tawm pen. A kuet ding a khit maw? A kuet in a e, a kuet in a bangzah a. Ku Mangpi nung tuat vat in cia ma engineer khuak tawh man lang lo ding. Kuet bangzah hi ding a. 1 million pen 600 tawh sa le. 16,660. Aw, 17,000 kim maw. Tun pen dollar teng thum ngah khin tai ve, kuet bangzah kim ngah khin tai a. Kuet 500. Kuet 500, ka lai sai. Neh toto ta hang ei mate. Hih kuet 500 lakah na min a kihel nai kei le tuni live a ente maw. Zomi hing a kici a, mite simmawh ciang a na na sak mahmah le tuni zan a hong kihel vo maw. I vekin a i pankhop kei le hih 10 million project pen a cingpak ding hi lo. Sia Pau Khai in hih 10 million project a ding a suai lai ahi zong, a thunget lai ahi zong, hih ZIUSA huam a Zomi khempeuh innkuan khat in bangzah hiam ci a, a tuat khit ciang 10 million project a cing e. Tua hi na no teng in pia lo hi leute bel cing zo lo de ciang maw. Hih 10 million project ah hih kuet 17,000 a na kihel nai kei leh tuni zan in, tuni zan ah maw, hong at ziahziah un ci. Hih teng panin ang gen nuam hi. Hih pen ko, hih tengah live khahten a ngah ding hi tuan lo mate. Khua tengah i Zogam ah i Zomi galkapte zat ding ahi zong mate, i Zogam development ahi zong a kizang dingte hi na. Tua hi na tuni zan in a ang kihel un ci na. Hih teng panin ang nu sawn nuam ing mate.